Guwahati rongsopi Pragjyoti ITI Center Maskhuwa along kedamtang Aru niphai 27 arni Miss and Mister Kids Assam 2023 along Klarjir Ingti Katharpi Miss Kids category along raje chepatedunsi kehai anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan nongme kevan. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Kolonga Lakhahini Karbi rongsopi Sengengleng arong amekar Harsing Kathar lapen Dibika Kropi atum asopilo Klarjir Ingti Katharpi ke. Klarjir Ingti Katharpi arta ningkan 9 Diphu Atur Kimi Academy alongsi pho angdeng charibom. Klarjir Ingti Katharpi arta ningkan 4 ahut pensi kepang-e lapen raje kachepate heihui aning kehangpik ajok along kaprek kaprek achatai along chepatedunbomsi penang nong-e chepalongdun. Presenting my own traditional attire known as Seleng Keper along with Pini Wangkok. My name is Klarjir Katharpi. I am 9 years of age. I am from very beautiful place of Diphu, Karbi Anglong, Assam. I read in class 5 from Atur Kimi Academy. I believe that according to me, a beauty pageant is not for every girl for any ambition. My hobbies are dancing and drawing, and I love modeling too. My aim in life is to become an independent woman to serve my own country and to make my parents proud. I believe in myself, that's why I am standing here today. Thank you so much. Have a wonderful night. Lapen non hetjong Miss Kids Assam 2023 kapadopon along setame kechengsi angdeng chepalongdunsi api apo lapen Karbi Anglong arat aphan nongme vanlo. Klarjir Ingti Katharpi non ansose angsong angdeng kedunbomji aphan KAT News Channel abitung penta hirjume pajirdunlo. Kardom, a very warm evening. My name is Klarjir Katharpi. I read in class 5 from Atur Kimi Academy. I am 9 years of age. First of all, I would like to thank those who are Oh, mane la nesopi abang, mane ha bihek pen, mane kelun kekan fashion show lahai kedo mane aning hangpik. Amatsi neta bor-ipiklo, a-osomar ta mane arta avepin pen kedun, ningkan 3 pen kelang. Amatsi laso adita pu haidunbom, haidunbom, teman winner abang ke nangvan-ik-ik pen lang he. Sitame pining la ningkan 10 an kepleng abang ke, Miss Assam along abang ke, mane winner nangvanpidet abang ke neta ning chakarongpiklo, mane la-an sose akangtui along kedun longji aphan si mane nangbor-ipipo pusi chorolo. Konat arni kachepate dam ke? Miss Guwahati Pragjyoti ITI along. Ke lapen kopi category abang ne kehaidun ke? Category mane Kids. Oh, kids ya, mane winner lo longdun. Kids category along di? Kids category. Komantu arni lo ne final ke? Final ke 27 arni. Mane ladak Miss Karbi Anglong kebidun atum a-team abang he. Gutom Terang pu abang laphansi arjulo, sitame la winner along atum aphan an abang ke mane hemtun alongsi boha ma boha ke free doloi pi ale he. Amatsi hadaksi mane latum aphan bai padodam koklo, mane itum abang ke mo final arni si kachingthumdunthu.